Bonjour les enfants, nous allons lire Scritch, Scratch, Dip, Clapote, un livre qui parle de la nuit. Et hop! Comme chaque soir, la nuit se couche sur l'étang, et comme chaque soir, Jérôme a peur. Au dodo, petite grenouille, dit maman. Jérôme vérifie que la porte est bien fermée. Puis, il suit sa maman en sautillant dans l'eau. Tant que maman est là, Jérôme se sent bien. Vous avez vu, dans leur maison, il y a de l'eau. Et c'est normal, puisque ce sont des grenouilles. Dans la salle de bain, Jérôme se lave le visage et les mains. Il se brosse la bouche. Maman vient écouter le frottement. Il met son pyjama tout seul. Maman ferme les boutons. Un dernier pipi, puis au lit, chantonne maman. Maman sait que sa petite grenouille a très peur de la nuit. Papa va venir te lire une belle histoire. Papa est là. Jérôme s'installe contre lui, comme il aimerait que ce moment dure toujours. Bonne nuit, Jérôme. N'aie pas peur, je suis là, tout prêt. Maintenant, je vais chercher maman pour ton bisou de nuit. Papa embrasse Jérôme et s'en va. Un câlin, maman. Un bisou. Un bisou et encore un câlin. Encore. Tu exagères, ma petite boule verte. Dors maintenant. Je laisse la lumière dans le couloir. Dors comme un petit loir. Je suis tout seul dans ma chambre, se dit Jérôme. Tout seul dans mon lit, tout seul dans mon cœur. On voit qu'il ne se sent pas très bien. Je crois que j'ai entendu un bruit. Qui fait ? Scritch, scratch, dip, clapote sous mon lit. Un monstre d'eau douce ? Un serpent à plumes, ou pire, un squelette des marais. Et on voit au-dessus de lui tous les monstres que Jérôme s'imagine. Jérôme a mal au ventre de peur. Il va rejoindre ses parents. Papa, papa, chuchote Jérôme. Réveille-toi, il y a quelque chose qui fait scritch, scratch, dip, clapote sous mon lit. Papa ouvre un œil. « Scritch, scratch, dip, clapote » soupire-t-il. « Ah, mes grenouillets, ce sont les bruits de la nuit. Retourne dans ton petit lit. » Et papa le porte. « Dors, mon Jérôme, » dit papa. D'un geste, il ferme les yeux de son garçon. « Tu verras, quand tu ouvriras les yeux, ce sera déjà le matin. » Mais ce n'est pas du tout le matin, et scritch, scratch, dip, clapote est toujours là. On voit un autre monstre que Jérôme s'imagine dans sa tête. Jérôme se réfugie de nouveau dans la chambre de ses parents. Scritch, scratch, dip, clapote est toujours là. Ça suffit, Jérôme, il est tard. Scritch, scratch, dip, clapote n'est pas dans ta chambre. À cette heure, il dort, lui. Quoi, ce papa ? Jérôme se sent de nouveau seul, profondément seul. Tout tremblant, il se glisse doucement dans le couloir. Maman, j'ai trop peur. Maman se réveille et prend Jérôme dans ses bras. Jérôme s'installe entre ses parents. Enfin, il peut dormir. Regardez son petit sourire, il est tout heureux. Pas son papa. Mais papa, lui, n'arrive pas à s'endormir à côté de son Jérôme qui dégigote, qui gigote. Épuisé, il traverse le couloir et s'installe dans le lit de Jérôme. Il s'endort. Ah ! Un scritch-scratch. Dip clapote le réveille en sursaut. C'est quoi ça ? Va chercher Jérôme. Viens, on va aller voir dehors qui fait scritch, scratch, dip, clapote, chuchote-t-il.
Dans la nuit noire, papa nage avec Jérôme vers une grande feuille de nénuphar. Scritch, scratch, dip, clapote, entend-il dans le silence de la nuit. Scritch, scratch. Une taupe creuse sa galerie. Elle est tout au fond. Vous la voyez ? Dip ! L'oiseau de nuit pousse son cri. Juste à côté, clapote, un poisson d'argent bondit et replonge dans l'eau. Jérôme regarde la nuit et sourit. Tu sais quoi, papa ? Je crois que je n'ai plus peur de la nuit. Et tous deux s'endorment là, bercés par le bruit de l'eau et par des scritch, scratch, dip, clapote. Ils sont tout heureux. Et c'est fini.